Ok, nyob zoo lub tsheb na cov kwv tij. Lub neej mas tsis paub txaus li yom. Yim tau ntau yim xav tau ntau li tsis paub ua cas. Saib kuv cov me me aiv hauv no twb muaj 36 tus ntxiv. 36 ntxiv rau 30 tawm tus no ces 60 tawm, ntau tiag tiag. 100 tawm tus kwv tij, ntau tiag tiag. Qaib ntau dhau. Lawv noj qhauv heev tiag tiag, ib hnab qhauv no kav ib hnub xwb, ntshe yuav tsis yug lauj. Tau hais poj niam muab tua noj. Cov no teb cov mus qaib phas qaib ej le xwb na. Muaj 26 li 10 tus qaib Thaib nyob hauv no xwb na. Feem ntau ces yog qaib tua noj nkaus nkaus xwb. Sim neej no lau qaib phas ntawd, cov qe qaib mas daug zoo tiag tiag na. Ntawd ces kuv ncu kuv cov qe qaib, qaib Thaib ntsog hauv ces kuv tsis laib qaib Thaib tag nrho kuv npaj sim ntawm no 38 lub qe na. Es laib tib tus qaib Thaib xwb ho cov ces qaib phas nkaus xwb. Qauj li 10 lub qe, ok. Ces laib tib cov qaib phas no xwb. Yog ua lag luam muag qaib no tej zaum yuav nplua nuj thiab os yom. Meskas muag ib tug 5 dollar na cov no na. Lawv daug zoo tiag tiag, cov lau ntawd ib leeg tsuam tag nrho 10 tus maum qaib na, xam maj daug laib tag nrho na. Ub, cas kuv tus muaj ib tug me nyuam qaib ntsoog pem ntshe tus maum qaib pem tuag tau mus tshaj kuv cov me nyuam qaib lawm. Cov no ces nyob hauv tsev ces tsw tsw quav na. Kuv li kuv nyiam yug qaib thiab tab sis kuv tsis nyiam muab tso hauv tsev na. Ces tso hauv tsev ces tsw tsw quav ces kuv tsis nyiam ces kuv muab nyuam qhuav daug tau hnub Sunday, ces tau peb hnub no ha. Ces kuv muab thau tuaj nyob ntawm no lawm. Tuaj nyob nrog cov no, kuv muab nyuam qhuav muab qhov no thaiv ua qhov cai tso lawv nyob na. Vim tias baby chicken no mas zoo nkauj heev na. So nyiam yug thaum no xwb, thaum loj no ces tsis tshua nyiam lawm na, thaum loj no ces qaib loj. Ces cov no ces mob qhoov muag zom zaws li tiag. Tiam sis mas pab no ces kuv twb tso tshuaj rau na, saib hopefully puas zoo. Lawv tseem me me ces tso tshuaj rau. Cov tsis tau tso, hnub ib mob ib tug, kuv tsis muab tshem na ces kis na. Tam sim no ces txhua tus puav leej ua ntawd tas, ob sis nkaus lawv mob nkaus lawv tsis tuag sub. Cov qhov muag no mob nkaus tej zaum nws muaj daj xwb nws paug lawv qhov muag xwb. So far, ub, cas kuv muaj ib tug me nyuam qaib pem yuav tuag ne. Yog nws tsis survive kuv tau, ua cas los kuv tus me nyuam qaib phan xwb ces nws tsis nrog cov leej niam nyob li. Kuv tau mus tshaij rau na. Ces pab no ces hnub no ces kuv tsis nco qab muab kaw ces lawv tawm los tag. Hnub no tsis muaj, cov no tseem qaib mos xwb, yog qaib laus mas ntshe sib ncaws to tas thiab. Pab no maum ntau xwb ces ntshe kuv muab coj tso outside loj lawm. Maum ntau xwb es muab tso outside muab tua noj. Tsis cia ntau ntau na, tso qhov lawv tsis muaj chaw ntau yug na, ces tsis cia ntau. Ces kuv tshaij soj cas kuv muaj ib tug me nyuam qaib nyob ntsoos ntsoos nkaus leej niam tsis khe nws li ne, los yog nws nyob nws xwb. Nws nyob nws xwb yom. Leej niam sov sov lawv nyob lawv xwb, kuv xav ntshe ua cas. Yog koj tau puas thiab. Tsam ib mus no tom los koj cov ko taw thiab los. Muaj ob peb tus ko taw to to thiab. Ko taw pib to na. Ub, tej zaum ntshe kuv tau ua ib siab muab cov me nyuam qaib no tso nrad, kuv tsis muab ib mus no coj thiab lauj. Cas lawv sib tom cov ko taw ne. Koj txhob phem lawm, kuv yuav rau koj coj lawm. Tej zaum lawv laj tu li, ntshe kuv tau muab cov no tso ntawd, kuv pub qhauv rau ntawd ntag, kuv muab cov me nyuam qaib no tso nrog cov ntawd ua ke. Cov no tso kiag tus me nyuam qaib kiag ua ke xwb yom. Thiaj li loj hlob ua ke kiag xwb, thiaj tsis sib ncaws. Tim hnub thiaj paub cais thiaj tsis muab cais lawm. Pab no me zog no, nej niam muab tom tom lawv ko tau ces tau muab tshem na. Ib leeg tom tus peb tus nram, muaj tsib tus tuag, tus ob tus tshuav peb tus na. Tab sis ko taw puas tas na. Kuv yog ib maum qaib tom thos tod tuaj ne. Kuv cov niag qaib Thaib no phem kawg li, muab kuv cov qaib pha no ncaws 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 li. Tus no mas xya, tus no mas thiaj li os. Tab sis nkaus lawv tsis tshua tau xas, lawv tsis tshua hauv tim suab. Ub, maum twb plhu liaj liaj thiab, ntshe kuv tau muab tshem tawm os. Lawv phem phem. Ok, ces ib leeg tso kuv saib kuv khoob qhuab cas no kuv ua tas na. Kwv tij, tsaus ntuj no ces kuv pais pem kuv tus kwv na, yuav pais ntxias saib puas laib tus lau qaib, kuv tus Vaij Fij ntawd tus brother na, tiam sis mas kuv yeej paub tias nws tseem tsuam maum tsis tau laib os. Xyov kuv twb muaj qaib ntau luaj yog los tseem siab tsis txaus li na. Yog kuv mus ntxias laib tus ntawd ntxiv ces tej zaum kuv tsis mus pem kuv brother li no. Tiam sis mas cia saib, kuv mus ntxias saib puas laib na, ok. Yog mus ntxias laib ces tej zaum kuv tsis mus pem kuv brother li, vim tias nws muaj tus aub, nws taij taij kuv cov me nyuam nrog, nws hais kom kuv coj cov me nyuam no mus pem nws tsev na, es mus saib nws tus me nyuam aub me me nyuam qhuav coj los na. Yog kuv brother tus Black Knight ntawd tus baby, muab hu ua Casper na. So kuv pais txog pem ces kuv ib nyuag qhuas nws saib kuv ntxias puas laib nws tus lau qaib. Tus ntawd khwv kawg, tab sis yog tsis laib no ces yog nws tias kuv mus taij saib nws puas kam pauv na. Kam pauv no ces kuv mus nqa tus ntawd los cia. Rau qhov tshuav tus ntawd thiaj yog tus kws kuv xav tias yuav yog tus qaib haib nyob pem kuv brother na. Rau qhov nws twb tsis yug qaib los yog kuv tus kwv tij os. Nej xav tias puas yog li kuv hais thiab, nws twb tsis yug qaib, nws yug tab sis nws twb tsis khaus tes li kuv na yom. Ces kuv mus ntxias saib puas laib, tab sis mas kuv tsheej mas tsawg tsawg li na. Tab sis mas kuv li los nquag los twb puv tas li thiab. Saib mus xaiv nws cov me nyuam qaib cia os kwv tij. Mus cwj cia saib tus twg yog tus twg na ces yog ib chim. Xyoo no kuv cov me nyuam qaib tsis lav kiv na. Kuv tus maum Xa Npas cov me nyuam xyov cas muaj ob tug maum twb tsis pib muab ko taw tom to tas ntuag tas li lawm. Ces hnub no ces kuv muab cov me nyuam ntawd tshem tas lawm. Vim tias zaum tas no kuv twb tua kuv tsib tus me nyuam ntawd ces xiam hoob qhab tas ces ob tug tuag ho tshuav peb tus ces peb tus ntawd ces yeej xyoo no ces kawg ncaws lauj kaub, yeej tsis laib na, tsis vawj na. So tsis lav kim na, xyoo no yog ib xyoo kws tsis tshua lav kim rau kuv. Ces kuv tuaj na, ok. Neeg quav qaib kwv tij, nej saib kuv lub tsho lawm. Nws sau hais tias, nws sau hais tias lub sij hawm kws thaum kuv muaj nyob na, saib qaib, xwj tsog qaib, pub qaib, ok. Neeg quav qaib xam maj hnav tej tsho no mus ua hauj lwm tsis txaj muag lawm. Lawv paub tias kuv yog ib tug neeg yug qaib na. Ces kuv coj mus, kuv hnav tsis tsho no, ok. Ces kuv pais ntxias saib puas laib nws cov qaib na. Yog laib no ces kuv mam update rau nej os, yog tias tsis laib, tab sis caij no nws tseem tsuas tsuas maum na, ces tsis tau paub tias saib puas yog laib na. Yog mus hais yog sib haum no ces kuv tseem mam mus nqa, ho yog hais tsis sib haum ces kav liam xwb. Vim tias kuv tau tus qaib Ace nyob nram kuv no, tus nrad mas nws twb nug noog txog tias nws kuv puas nplij lawm no, rov qab nqa rau nws no, tab sis kuv tias no, kuv tseem nplij no. Yuav tsum hais li ntawd xwb na. Tsis li ces nws tau ntawd na, ntawd haib kawg na, ok. Ces kuv pais ntxias saib puas laib, ces caum kuv muab ib chim saib li cas na. Tus me nyuam aub no xwb na, tus kws kom kuv cov me nyuam lawv tuaj na. Tus no yog ib tug kws Nai tus tub, Nai, come. Tus aub no mas noog lus heev, tus aub na. Hi. You want play ball? Let's go play ball. Thaum no mas yog kuv tus kwv tsis tshua train xwb, yog train mas tseem noog lus tshaj no na. Set. Ready? Go. Good. Oh, see how big that's a baby chicken, baby dog. When he do that, Casper? Become white. Casper? Oh, all black. He's like night. Oh, he has spray on his neck. He has spray. Nws tsis zoo nkauj, nws tsis, don't put it, don't. Yeah. No, no. You know that baby, the baby dog still itching their teeth. That's why they bite. Oh, that's the reason why. Yeah, they had to grow their teeth. He bite you. Hold his mouth. Play nicely. Yeah. Garlic bread. Casper, don't bite. Don't bite. Don't bite. You guys are gonna slap Casper. You guys giving Kino vibes. I see how big. Oh, big boy. This guy, big boy. I know he's fat. They call fat boy. He's so smart. He already learned how to. Bring him over here. You guys need to teach him how to sit like that. He's so smart. He already know how to climb Smart girl. Oh dang, his ears are deforming again. Very smart. Okay. Dad, don't have Ces nco nco kuv tus kwv ces ok. Tsis muaj dab tsi na, thiab ib co phooj ywg tias kuv tus kwv tsis tshua update kuv tus kwv cov qaib na. Ces nws mas nws nyiam yog muaj qaib tshiab mas nws thiaj update no, nws tsis yog cov neeg tham pem li kuv no, ok. Nws tsis yog cov neeg tham pem, nws tsis tshua, ces qaib qub xwb ces nws tsis tshua thaij no. Ces kuv thiaj li thaij no, ok. Tuaj saib thiab nws puas muaj cov qaib zoo nkauj, nws los qaib me aiv kawg li thiab, ntshe tam sim no tsis tau pub rau yus, yus tsis tau nqa los yom. Zoo no pub yus, yus tsis tau nqa na. Ces sib loj zog mas tuaj xaiv. Yog tib cov seb tus, ub, tus no vaib fij sub sav los yog koj twb sim dawb tau los? Twb koj, yog tias aib no vaib fij, aib no vaib fij tej zaum yog aib maum ib cov me nyuam no tau dawb tau. Tus maum ib tuag na, tab sis mas tej zaum cov me nyuam vaib fij cov tus sister na. Ua cas lawv hungry luaj li? They hungry? Ok, she, you have any food? I check. Tib cov qaib tshiab tshiab plaj xwb. Tau pub qhov lawv noj na, ok. Ua no ces nws pom ces yus thiaj ntxias laib na, ub no yog dej xwb. Nws cov a heem nyob twg lawm? Tau pub, ub, xyoo no nws laib cov qaib dawb taw yom. Ces tib tus no dawb taw tsis yog qaib ntawd. Cas nws cov qaib Thaib tseem loj tshaj kuv cov thiab. Nkhaus taw muaj ob peb tus. Ces cov qaib no tshiab tshiab plaj, tej zaum kuv pub qhov lawv noj tso, tej zaum kuv tus kwv nyuam qhuav los txog tsev los noj mov na. Ub, pw ntiag qaib pawg lug thiab os. Nws khaws nws cov, kuv khaws kuv cov ces wb ncu laib me nyuam ntau lauj. Ntau kawg thiab nws cov. Kuv cov twb laib ib thooj na. Ze pua lub thiab, kuv tseem nqa kuv cov tuaj tso nws ncu na. Cov wb no mas tau hauj lwm kawg. Ok, coj nej mus saib kuv brother cov qaib zog yom. Saib tas kuv pub qaib na. Saib saib tus ej yog tus twg na. Kuv tus phim npis tseem nyob no. Kuv tus phim npis tseem nyob na. Vam tias koj tsis muaj ncaws pob tawb os. Tus phim npis na. Kuv tus phim npis no tseem nyob na, tus no kuv yeej tseem keep os tus phim npis no. Nws coj los xyuas maum xwb. Ces coj tas. Koj puas muaj kab? Koj nyob ok as? Phim npis na. Maum qaib cuab cuab thiab, maum qaib daug qe, daug me nyuam as. Daug me nyuam, aib maum no daug me nyuam lawm. Daug ib tsam tus. Ob plaub tus, ob vais. aib lau no mas dob plaub tas li yom. Maum muab dob plaub nrog lau nyob, nrog maum nyob ces no. Tus no tsis yog cov haib na, tsis tau thaij. Pumpkin. Kuv tus pumpkin tseem nyob na, kuv tus pumpkin tseem nyob na, kuv brother tseem muab nplij maum na. Aib no mob mob, aib no ntsoog na. Saib tus lau ej nyob twg, tus kuv ntxias tus twg tso na. Tsis hais no thiab. Tej zaum nyob rau lub nkuaj tau ub lauj kwv tij. Ok, tam no lais lais nej li ib pliag kuv mam thaij, ok. Tus no yog ej tus brother na, zoo ib yam nkaus na. Tus no ib nyuag yog qaib ib nyuag qis taub zog. Tus qaib no ib nyuag me ais zog zoo nkaus ib yam tus tom tsev na. Aib tau tus no aib thiaj li tsis, aib thiaj li kam kuv nqa tus ntawd mus tsev xwb na. Zoo nkaus aib no yeej ntaus haib kawg no. Rog qhov ntau, aib no yeej haib. Muaj qaib ntau kawg kwv tij. Kuv tus kwv cov los ntshe 100 tawm tus, kuv cov los 100 tawm tus. Tab sis kuv cov mas xyoo no kuv nyuam qhuav laib xwb os. Tus kwv cov no yeej ib txwm laib na. Tshuav aib maum seb tuaj taw no. Aib maum no twb yog nteg qe ntshe kuv coj mus tso rau maum ej os puas nteg qe. Tab sis kuv tsis xav nplij na. Lig zog na tam sim no na, nyob Minnesota no yog dhau lub sij hawm no ces 8 hli 9 hli no ces rov qab no ces qaib mob laug ib yam xyoo tas no kuv yug na, nkim dhau na. Ces kuv thiaj tsis kav liam lawm xwb na. Thaum no mas kuv tseem xav muab aib maum no, aib maum seb no, aib no ib tug maum tuaj ob tug ko taw. Tab sis nej tias tsis muaj cov tib neeg ces tsis pawm na. Tus ej yog tus nyob no, tus no tus kuv tshais ntsia ntxias na, ok. Tus no, ces tus seb no na, tam sim no tsis tso maum, tsis tso maum lawm aib no. Aib no mas zoo nkauj heev aib no. Ntshaw aib no xwb. Ok, kuv mam txhom coj los khwb pob tawb na, mam thaij nej saib zoo na. Tuaj ntxias tus no, ok. Ntxias saib puas laib, kuv tus kwv tuaj ntxias no. Tus no ces kuv ntxias ob nyuag teg xwb laib tus no. Kuv twb muab ib tug nplog koj ces koj tau ib tug, kuv tau ib tug, tus friend tau ib tug los ces ok mas. Peb tau ob tug os. No tus friend tau ob tug os. Tus friend tau ob tug. SP thiab tus. Nws xav tau kuv tus dawb taw, tab sis kuv tus dawb taw yuag zog aib no. Tab sis kuv tus dawb taw kuv hlub dhau, kuv tus dawb taw tsis xiam hoob qhab, kuv tus dawb taw zoo nkauj heev. Tab sis aib no color plaub no kuv nyiam tshaj. Cia kuv xav. Plaub tus, daug plaub tus tod. Ob lub tod tsis daug os. Koj cov no koj lam yuav los kim kim xwb tej zaum puas tas thiab me tub. I know. Kuv thiaj cas kom ua zoo zoo cas nej coj aub mus tsi. Cas nqa qhauv los tso na. Koj cov me nyuam qaib twg? Lawv niaj qhauv, lawv niaj qhauv na, kuv tsawv hais cov tom no na. Cov me me tso tom nkuaj quab tod mas. Kuv pub, kuv twb pub na. Cas kuv tsis nco qab pub ua ntej kuv mam nqa koj tus qaib koj thiaj tsis hais li yom. Tej zaum kuv mam mus pub tau na. Pub tas nqa os. Txiv neej yawg hais. Aib no aib ntawd qus tiag tiag aib ntawd. Aib no puag, aib no puag, aib no puag ne. Phim puag, tab sis siaj tshuav tsib lub qai. Npaum ib nkaus tsis laib, aib no puag tas ntawd. Npaum ib nkaus, npaum ib nkaus tsis muaj. Muab cov ze tshem lawv thiaj tau chaw dav. Npaum ib kaum tub cas muaj ib zeg los? Ntsog maum qaib qus. Ntsog tus maum seb. Koj muaj qaib qub es kuv los. Ok, thaij no xwb. Ntxias, yuav ntxias thiaj li laib. Yog kuv thaij no ces kuv tsis ntxias ces nws tsis laib. Ces koj nqa qaib phas tso tsis no no. Cov puag qe kuv muab ua kom tsis tau puag qe. No qhov no lawv tsau tus, no ntsog tsis koob tus na. Ntsog tus aib phav kheem os. Puas laib? 3 times X. Ntsog aib phav kheem. Ua cas koj aib maum ua ib fij no qhov twg los na? Vaij bij. Tus no yog tus noj 18 phav tuaj tus ntxhais os. Cov qe nyob no. Tau yog aib maum no cov. Tiag tiag yog aib ntawd tab sis kuv tsis yuav, kuv khaws noj. Kuv tseem npij os. Tus maum no 18 phav. Tus ntxhais. Aib maum no aib maum vaij fij tus nplov daws xwb, siv xwm xwb sav. Koj twb tau cov vaij fij tod thiab yom. Kuv lub los koj lub? Koj lub. Hello. Oh, this morning, txog tej muaj. Koj lub nyuam ntau kawg yom. Cov no, sib cas kuv tsis lav kiag, kuv tso maum coj, maum twb coj tau ntev no maum tseem muab ko taw tom ob tug no kuv tseem muab tshem tiag. Tus maum xav npam dawb ntawm koj no mog. Tom ko taw thiab ces kuv tseem muab cov maum tshem me nyuam tshem lawm. Pab no koj ntau kawg thiab os. Ces koj qhev tus li no kuv tuaj nqa xwb xyoo no. Tab sis xyoo no kuv muaj cov qaib laus laus ntau thiab tsis tuaj nqa thiab. Yog kwv tij, xyoo no dej cas kuv tus kwv tsis ab dej tab sis me nyuam qaib nws tsis ab dej xwb. Ntau li ntau xwb. Tais caus luaj thiab. Ne, kuv mus ua si los txog kuv tus kwv ces mus ntxias los ces tau thiab. Tam sim no nws kam kuv nqa mus na, ces li kuv nqa mus tsev. Zoo nkauj, no zoo nkauj heev. Tag kev ntshaw pem no na. Nqa no mus pem tsev ces coj mus tu na. Tam sim no nws cov plaub tis tab tom tuaj lawm. Kuv muaj pob tawb khoom ces coj mus tso ntawd khwb pob tawb zoo na. Cov qaib zoo nkauj ces yuav tsum coj mus khwb cia zoo nkauj na. No tej zaum plaub ob tuaj tej zaum yuav zoo nkauj heev. Cov no tseem plaub baby thiab xwb. Txha zoo heev no.